Aputu no tam no what hazang nai rok no aputu tam no am hake bo ba selfie putu nawi post ka jang ka no sinal borok sayangi thangka hida nongano bojaga no tamo social media of video market viral dong tamne bagi viral ke phone kasine bagi Bwsala thwika bupha thwika buma thwika abno thino khana je phone kasine bagi family kasane borok jotono thwithama kya khortam bisingo khortam no thwithanga hapung sakani bakrai hanke bele wana jane kok eba wan sujane kok tamne ke phone kasine bagi Bwsala bo thwika bupha bo thwika tai buma hanjane bo thwika angkabo kisane kok ya bele haydiba abo tamo phone je a phone bagi borok amake thwina kana jodi noro kam hana saimano busonge video no paisa jornai din kenor kam ko bujigala tai jodi noro ani video nai sajak tong haba ani video no like khadi tai channel no subscribe khanya ta pawde pharenga tabo a phone bagi bahage theka kaham hana saimano saka tabo social media o brin bo video market no viral dong tamne bagi viral ke bo Facebook kaise bini photo share khakya eba upload khakya oni guru ni mane oni guru bai selfie namanita inke bo jaga bini photo share khaje katal boyfriend ma khamia football naimani jagao ge omonotoino taw kabama lukurok bono troll khaitolakya eba bengai tolakya tai bini bagi comment sitra eba comment hamero khaitolakata inke bo obonotoi reply rakha tam reply rakha norbo tapung nai ledi saya noi tong mani saya wiyok liya onek like ha ang tini phungo good morning hanoi uskango football khela nanya thangpuru khumulungo ni guru bakhe kisa selfie na wike ang abo hanyo ani boyfriend katalokni ahanyo ang post khaike emoji rijak do munija khlai emoji ro wike ang photo post khaire ka good morning hanai a jaga ba tamoni aske comment hamia khala kya arono ro photo tam nukba sadi aputu no tam no what hazang nai rok no aputu tam no am hake bo ba selfie photo nawi post ka jang ka no sinal borok sayangi thangka hida nongano bojaga no sinal phunung na nangana khobodar ei bojaga nongana sinal no phunuk nongana puru phunga nangana saya noi tong mani kem tang kaisa jaga phanang comment reply rele riya ko ang na simis tong khonoro tam comment khale hinai asuk bukha sitra borok saya asuk bukha sitra khana a photo are ni guru bai photo buja gai am haike post khaire male norok tam mongja na tam mongjang norok tam mongja sade angni group ai kebage phana photo post khayene jese pan khayene ai be sanamai kajak phan khlai ro wane jes pan khlai ro ni tamongjak neng tamongjak angni ni tam khlai ba neng tamongjak ani bus haise ano kuno hindia norok hinai sabo je buri rok football khela nanya thangpuro ni group ai ke photo bujage oma haike post khamene kacha jaga phana comment ka ham koroi ani simia ang joto nino nanya yu dokta mungsa puro phuno de puro haya ke bezal tong nangano bojaga sindal no phun puro phuno ya ke bezal tong saya no wan sugi na suka tebeso comment hamya phare sindal ngano boro no chibun wat khajang sha amti unko zakha ke no joli phai washino আরে বাইরে নি বরক সে ফায়ু ফুটবল খেলা থাংনা ফায়ু নি গুরু রক সে ফুটবল খেলা থাংনা ফায়ু বাইরে নি বরক কাবা কিসাসা ফটো সেলফি বা মা নানা নি বলে না ফটো সেলফি না মা বাইজা সিনালং থাংখানা আরে ববা গবা কস কপানো খায়াং ফটো অঙ্কো সেলফি না খাকে সা অঙ্কো না বলে নরক সায়া কক সানা বলে দেবরমা বরি রক অমা হান্য এই দেবরমা বরি রক অমা হান্য jomotia rok sate ba borok saya lusa jomotia rok sate maram tei amte debon mara buri rok mita sare jati se kokta sare ne ang bum salia kentu bar je ani comment hanya nugana ani je comment hanya sabo amte ni jati se koksa wa khazana sha tal so ya
jiya noro komen hame khanya buma ta soja ke bakana chan masia chibuna sinal bojaga puru phunu be haya ke beja tong ang bai abon last ko are o photo bonai se sabu bo noro saja man no a photo bonai se ani logi song ani bo saise bu ni guru bai ke thangai photo kaise bujak di khelwar football khelawar thangnai rok bai se hingka ba photo to bujangna nangnai bole na je pani rok bai kani ani logi songse thani ni guru bai father haste ni borok phanye be thani selfie kaisa na di hine ani bo saise ano dagi ro horu nung sanai sabo ano sinal honai ang simi da mo hake photo bus khake na ni guru bai je tongmani buri rok jotono je thangnai rok je tongmani ya je buri rok thangle je am hake ni guru bai khe photo bus khai re mani abu bebang na sinalang thama kena aburi rok bebang na sinalang thama ke anong kok tikhe je ani video nu gya comment pori na ya rok no kisa comment no habui pori na di ken ta kaisa pan delete khaya ko emon ke kok sitra emon ke kok bisir amti kok rong nang sanas musung ya an bukhukti ko ya noro kisa habui pori na di khadi noro gusu comment khaiman khadi video bu share khadi abono ani tebo ang noro video share khadi noro comment kebangma khadi noro video share kebangma khadi angam sukan ani views bariu ang tebo ani rang mano borok sano sindal hongjatirei ani bo saibaisi ang ani logi songbaisi ang football khela nanya thangnale nora ano sindal hnai sabo hanjang naisa shibno jati se kokta sare jati se comment khane jati se kokta sare sini bukung bara sini jotono bukung bara sini st bebano borok kaham jat nong ne debrama buri jat buri hamya amte hini jati se kokta sare ang bo saimano nor comment pori na di o boro jodi comment dile khayang ke nor comment thangi pori na di bo jati se kok samani a boro jomotia jat lachia bihero norong ni nini ama babu songno no phoringya da buri Bwsala bai butike kok sanani phoringya da anro srungpaji ang phoringi ro horano ja khamiro kha khayo norobo video no kam hamna saima khana farenge tamo main topic phai sing thalai sine baike phone kaisine bagai family kaisa omake thuithana nangkana enke okok kha miani no tai aje jagani mung eba area ni mung kha Satrapati Sambhaji Nagar obongkha Maharashtra ni kaisa jagani mung tai aje hapung ni mung kha Khabdiya Hills eba Khabdiya Pahar eba hapungta tabuk je a phone sanai thwinai chirani mung kha Kunal Murnidal bini umur eba 8 kha 18 বছর tai buphani mungkhe Murlidhar Chanbade umur eba 8 48 eba 48 বছর tai bumani mungkhe Songita Murlidhar Chanbade umur eba 8 42 eba 42 বছর hanke tabuk je asrai phone sanmani mungkha iPhone eba Apple khaknani phone tai a phone ni damang kha nini 40-50 হাজার ya direct 1.5 লাখ eba